Umgang mit de Natur. Solang man sich noch durch un durch freue kann an de Natur, Hart un Ohre ope höllt för de Wunger in de Welt, benne, bute, üvverall, öme kann op jeden Fall frische Luft durch Nas un Mund, so lang is se noch gesund. Un dat se och noch lang bliff reen, för Mensche, Deere, groot un kleen, mutt jedereen 't Sinn dra jeve un umweltbewusster leve. Op dat us Eerd nit ungergeht, sich lang noch mit us driehe deit un noch völ Generatione gesund un glücklich op hör wohne.